Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Anthu ambiri chitajenkha makamaka potsatira kulengezedwa kwa Norman Chisale ngati Deputy Minister wa Homeland and Security. Musewale kuti unduna umenewu unduna umene umapanga facilitate makamaka kuonetsetsa kuti chitetezo cha mdziko chili mchimake. Komanso ndithu unduna umene kungoti wangodzuka ukhoza kungoganiza kuti lero timange yani. So anthu akumabwerera mbuyo pang'ono kuganizira kuti mmene Chisale adazunzikira nthawi imene anali ku opposition, kodi iwo sakhala ndi ganizo lofuna kubwenzera. Zimene zitu ndi zina zimene anthu ambiri akufusafusa komanso kusinkha. Musewale kuti Chisale ndi mmodzi mwa anthu amene adamva kuwawa kwambiri ndi boma limene langopita lija. Tikumbukira bwino kuti anali ndi milandu ingapo imene yowa amawazenga. Mulandu woyamba ndi monga kuzemba ndalama, money laundering, kukhala ndi chuma chochuluka chimene chikukanika kufotokozera. Mulandu wina ndi uja wa certificate, kuti iwowa ndithu anaba certificate ya mkulu wina ndipo amayigwiritsa ntchito ngati yawo. Mulandu wina udatsekedwa koma unali mulandu umene ankati adawombera mzimayi ku Blantyre. Milandu imeneyi ndithu idawapanikiza makamaka mu zaka zimenezo zambuyo. Ngati mukumbukira bwino amati akangochuka pa court kuti awapatsa belo Chisale, mwangozindikira panja pali khuluza ikulira bwino yodzaza ndi fuel ndithu bwinobwino kukonzekera kuwata paso Chisale. Ndipo iwowa kudende akhalapo ngati sindikunama ndithu iwowa ndithu akhala ku jail prison mwina kwa pafupifupi miyezi 4 ngati 3 pa lumande pamenepo. Kenako ndi pamene amazapatsidwa belo, koma atangochoka kumeneku adawamanganso pa milandu ina. Kotero kuti iwowa ndithu ndi mmodzi mwa anthu amene amva nyunyunyu, kumva kuwawa ngati mankhwala akwinini makamaka mulamuliro umene wangopitawo. Mukuyankhula kwawo ndithu iwo amanena kuti adakanizidwa, chifukwa musaiwale kuti maakaunti awo onse adapangidwa freeze, adapangidwa frozen, chifukwa chonena kuti pa milandu imene amazengayo imakhudzana ndi maakaunti awo onse. Chuma chawo adachigwira chinali m'manja amaboma, koma iwowa ndithu adapempha ndithu kuboma kuti chonde chabwino inde pamene mwagwira maakaunti anga koma tangotithandizani kuti tilipire fees ana, tingotapako ndithu kachuma kochepa chabe tingolipira fees ana, kwinako maakaunti wakhale mmene alilimo. Koma boma ndithu lidamenyetsa nkhwangwa pamwala kuti Chisale ukunama kwambiri, iweyo ukunama kwambiri, sitikulipira fees ana ndipo sitichita chilichonse. Komano tikunena pano Chisale amenewa ndi minister, deputy minister wa Homeland Security chani kwinako. Anthu akukhala ndi nkhawa kuti Chisale akhoza kukhala ndi maganizo ofuna kubwenzera zimene yowa adachitiridwa. Komabe ngakhale zili chonchi, Chisale ndi mmodzi mwa anthu amene ali ndi experience makamaka ku nkhani ya zachitetezo. Iwowa ndithu akhala kuteteza Professor Arthur Peter Mutharika kwa zaka zambiri, mwina tikukamba kwa zaka 10, 11, 12 somewhere there, chifukwa ali president Peter Mutharika kuchoka 2014 kufika 2021. Chisale ndi amene amapereka chitetezo kwa iwowa. Komanso osaiwala nthawi imene anali ku opposition, Chisale ndithu anali pambuyo kuteteza ndithu Professor Arthur Peter Mutharika. Komanso kupatula zimenezo, Norman Chisale ndi mmodzi mwa anthu amene akhala ku military kwa nthawi yayitali. Kotero kuti nkhani ya chitetezoyi amayidziwa bwino. Takhani pombo chifukwa tikupatsireni zina ndi zina zimene Norman Chisale adayankhulapo mbuyomo kuti timve kuti kodi iwowa nkhani ya chitetezoyi amayidziwa motani. Osaiwala kupanga subscribe, like, comment komanso share, chifukwa nkhani imeneyi komanso zimene timapanga pano zimafunika kuti zifikire anthu ochuluka kwambiri. Kotero kuti ngati simupanga share ndi kuti anthu ena sakwanitsa kupeza nkhani ngati zimene. Takhani pombo chifukwa Norman Chisale afotokoze ziwiri zitatu mmene zimachitika zinthu izi kuti kwamveka sound. Nthawi yomweyo ndinatenga phone kuwayimbira Mayi Jesse Nyilongo. Nthawi yomweyo, madam, tili mu ambush. Ndipo kumbuyo kwanga kunali George Saonda, anandipatsa funso kuti zikachitika moteremu ngati we msilikali upanga chani. Namuza kuti ndauza kale anyamata zochita.
chifukwa nthawi imene futi inalira konivo yonse inayima, ndipo itayima ndinawuza anyamatawo zochita ngati titakumana zinthu izi inu musapange izi zimene zoti zinazo siningalankhule chifukwa ndi zathu za usilikali mmene mmachitira mukakumana ndi ataki ndi siningazike pa air koma ngati wa polisi atafuna kuti adziwe kuti chidachitika ndi chiyani futi italira ndi akuyenera kundifunsa kuti ndi alongozolere. Zitachitika motero momwe ananena vice president, ine nanena kuti okay fine, mmene zakhaliramu tiyeni tinyamuke tidzipita ku Lilongwe. Ndipo VP ananena kuti no, tipite pa polisi. Nati no, tikapanga ripoti ku Lilongwe, tisapange ripoti apa. Ifo tikapanga ripoti apa tiyambanaso ndi anzathuwa. VP anati no, tipange ripoti pomwepo patichitikira zinthupo. Your Excellency, tikufika pa polisi ya Mponera. Apolisi anatuluka ndikuyamba kwa kankha anyamata amene amene amathawira kuti ku polisiku. Zimene neyo zidanifesa chisoni endi zidandiwawa mu mtima mwanga. Bwererani kuno siku chipani, bwererani. Opanga zimenezo akhala mwini wake osi mbwana. Osadiso kapena sergeant kapena constable ai koma osi. Ndinalankhula mawu. Bwana osi, ndingakupempheni kuti mulankhulane ndi wamkulu wathu amene naye pano amene ali vice president. Ngati mulepere kulankhulana ndi vice president, bwanji mulankhulane ndine. Koma bwana amene yoyo bwana kuti ndi wa polisi mwina akudziwa ndi yeyo. Anapanga behavior yoyipa kwambiri. Endi kuchilokanga kuti mwina ndi constable, mwina so constable ali bwino akhoza kumalamula pa station ipo. Endi anachita kuonekeratu kuti iyeyo akupanga ndale osati kuteteza anthu. Tinavutika Your Excellency. Endi kunena mwa chilungamo ndi athokoze anyamata amene tinali nawo. Chifukwa tine ndi security yokwanira kwambiri. Enda security amene wawa Your Excellency si anu yayi. Nda security vice president. Chifukwa vice president mwina anali konka ulemu pang'ono. Pamene akanakhala kuti ndi security yanu mwina pano mutamvote nalibe mabatire tagwetsera kucha. Chifukwa zinali zinthu zoti ifenso tidamva kupweteka kwambiri kuwawa. Kuti tithandizidwe ndi polisi sitinathandizidwe. Sindikupanga blame kuti headquarters sina ndikuti ndinayankhula nawo bwinobwino kumvetsetsana, koma osiwa apa pa Mponera ndi amene anapangitsa nkhondo yonseyi. Endi kwa ine kuweruza kwa ine Your Excellency, ameneyu anachita kutumidwa. Chifukwa iyeyo ngati wa polisi mene ndimamupeza Your Excellency atavala ka vesti zokuti iso ndi wa polisi ka vesti itu mtima silipa sitake tili kuphazi. Anake awiri wa CID mmodzi ndi kanali constable sinamone bwino ifuna navala kasukumba. Your Excellency ali oledzera mpaka ndinafika kunena kuti ndikumuimbira phone pano pa Inspector General, ndikamachoka pano Inspector General adzaone yeka kuti asitikali yake aloledzera mowa. Nditangotero anaja anathawa. Anzawo anauza tawani 14 nali ntazindikira kuti aloledzera. Your Excellency, tsiku limeneli popanda ineyo kuti mwina ndinaomba mfuti, Your Excellency anthu akanavulala. Endi mwina so akanaphedwa kumene. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.